mujeres tan fogatas. Las mujeres están fogata, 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 fogata. Las mujeres están fogata, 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 fogata. Fogata, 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 fogata. Yo tengo una manera por si tú te desacatas. Yo tengo una manera por si tú te desacatas. Fogata, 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 fogata. Ella está fogata, ella mueve la chapa. Llegó el chamajito que tiene la paca paca. Mami, no te pases que te cuadra con la paca, porque muéveme esa chapa, mi loco que está fogata, mami chula. Tú estás buena, vamos a dale. Pa' que tú lo sientas, yo tengo los metales. Pa' yo enseñarte, mami, que tengo la pala, porque llegó el chamaquito que te va a dar con letales. Mami, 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 muéveme esa chapa. Mami, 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 muéveme esa chapa. Mami, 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 muéveme esa chapa, chapa. Fogata, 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 fogata. Yo tengo una manera por si tú te desacatas. Yo tengo una manera por si tú te desacatas. Fogata, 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 fogata. Me frenaste con los Jordan, con los muñequitos, con los que está más grande que tú lo ves chiquito. Que da la verde, que da Juancito y toma un paquetón pa' que lo vea más grande. Y digo po, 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 po. Toma un paquetón pa' que vea la chapa grande. Y digo po, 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 po. Toma un paquetón pa' que vea la chapa grande. Fogata, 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 fogata. La mujer está fogata, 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 fogata. Fogata, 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 fogata. ¿Qué lo que? Guarapun Rimi, 1817 Estudio. Ferrucci. Esa mujer es tan fogata. Francisco, ya tú sabes que lo que matando la liga. Juan Aike en la casa. Para Mara. Fernando, el menor, ya tú sabes que lo que. Punto. La gente del 22.